Bajak ka manjadi mambajak Mak Puno lah ka. Sawah lah den aia, ado aia patang lah panuah aia nah. Ha, ma nyo ado ni sawahnyo ko ah? Baa kau majak sawah kariang ko ka? Ka majaknyo ni ilang ka, baa ka? Dak takao dak majak bantuak ko ka? Ha, nyo dak tibo dah. Ka nyo antan nasi keceknyo, kan nasi ka nyo antan. Sawah ndak baraia ka? Ha, lah kariang tu sado mah. Wow, ko dah tibo ah. Jak tadi dah mancaliak sawah ang dah kariang mah. Tu baraia cek Mak Puno ka lah dia ka. Dak baraia baa cek Mak sawah den ka. Caliak lah tu ah. Lah den iduik masin ni tadi nah, ndak baraia doh. Baa kau majaknyo. Ah, paruik lah litak ah. Lah tangah ari, ndak ang, ndak do rumah ang, bakuru-kuru rumah ang di nah. Wah, ko tu aia, aia situ nah, Mak. Ko, Mak caliak kamari ah. Tu lah baraia sawah den nah. Iyo, aia, iyo, aia tu ah. Caliak lah kamari, caliak. Ha, baa den kau majak sawah ang kariang, ah, masin den nan kaleno, caia buliah dah. Ko ndak iduik ni. Ayo, ko indak, indak, indak lah, indak lah, Mak. Bilo-bilo do aia salah. Ah, deh lah, itu lah. Iyolah, iyolah, iyolah. Ya, dah. Ah, lai katuju ko lah Mak Puno ko macang ka. Nak malatua muncuang tu saketek. Ah, lai tuju, Mak, macang ko ka. Lai. Ah, kok lai sakang lah. Eh, ang ko, ang makan macang siko, ko lah serak-serak kulik ye tadi ah. Eh, itu baa deh, Mak, lai pi. Eh, itu lo selero awak. Eh, itu lo nabi nyak lah basaik deh, cek lai ah. Eh, yo manih ya, manih. Manih ha. Manih bana. Oh, buah di pucuak, Mak. Oh, buah di pucuak ka? Yo. Luko lo muncuang tu dek sabik deh, luko ha. Apo ah? Cucuk kuih salah lai, kuih cak tampuak tu ah. Ah, yo manih. Makasih banyak-banyak ya. Ade. Ah. Di mano dapek dang ni kah? Eh, jan tu Mak tanyo deh. Jadi bilo sawah den ka Mak sudah majaknyo? Ko lai ujan ari malam iko, ah, den bajak bisuak. Ba ka majak kariang kah? Tu alah salah deh, Mak. Ado urang ladang urang kariang nyo bajak. Ah, ko ndak paladang lah, nak den ulang bajak liak. Eh, ndak, ndak deh, Mak. Ah, kok ka baniang mubazir. Ah. Ba, baniang. Kok ka paladang tu baniang tabuang. Ko di ma pek kacamato tu, Mak, kah? Eh, ko, matoari agak sirah mah, cayo, tu den lakehnyo kacamato. Kecek urang saisuak sakik mato musin tu nyo. Kini ndak sakik mato tu, Mak, sakik mato pancarian. Hah? Oh, sakik mato pancarian, ya? Mato nah musin kini nah. Ah, iyolah susah. Salamo paneh bakapanjangan kah? Ko paneh lah balaruik-laruik paneh mah. Di ma mancari limau ke? Batuak lah, batuak langkang-langkang lah. Baa lah caro iduik tu kah? Masiak kasado alahnyo ah. Sawah masiak, banda masiak, yo awak masiak. Ah, ko limau ah. Oi, sato apak mananam limau ko, ko ambiak-ambiak ko, awak lapeh lah ko ah. Baa kok larang maambiak? Pati den lah. Lah sato apak nanam? Ndak ado sato apak den lah. Tu bukan berang ka den. Dek ang main ambiak san tu ah. Kan ndak ado den ambiak, den jangkau rumah, den jangkau di koko, aku nak, aku ambiak di koko, aku ambiak, yo ambiak. Ah, tu lah ambiak namo ma namo tu? Iko ba, yo baambiak namo mah. Angko yo lanteh nah angan mah. Nak makan lah ko ah, kalau yo apak nanam. Tak ado nan gadang putiak limau nampak nan ka dimakan mah. Iko ado nan gadang tu ah. Putiak limau mah ado nan gadang dia. Putiak limau tu ndak ado nan gadang dah. Eh, hei, lah nan ambiak-ambiaknyo. Ciek nan ambiak dia, ibo lah muncuang dah. Ndak ibo lah, ado nan cok lalu ko, den kanai tuduah siko bah. Cam tuduah urang ndak lalu siko rumah. Ko ado, ko ado, iyo. Eh, aduah, den. Pacah lah raman tu leka. Di ma tingga? Karaman patang lu mayik ado pacah tu cek lai. Eh, ko ditambah cek lai pacah karaman tu ko. Tumpong karaman dia lai. Ayolah, den pai. Pai, pai, lah, ni lah, lameh juo mah. Oi, pai pulang cek lai. Dipai mandi, dipai makan. Apai malala lai, apai ampek paja tu lai. Cigok lah calon mintuo lai. Ulang ka lai cek den, cuncu den pijak pamari heleng. Liak lah cek. Oi. Kamana kah? Den ka tadi ambiak limau kapeh. Tu? Baru ka mamacik lu kan? Ha. Alah maambiak lu macik sajo. Tu? Alah nyo ariak nah. Sia mariak? Uncu. Bisuak mah. Ha. Arato awak se diambiak, arato urang jan diambiak-ambiak. Eh, pai, pai, kini. Eh. Paniang dinyo mah. Ha, co iko kariang sawahnyo ka den bajak lah. Tahu tu suruh lah, serang tapak tapi sakik awaknyo. Mako majak ai kah. Ha. Ah, masin nak kancui dinyo kah. Ah, Mak Puno ah. Sawah kariang ah, jak bajaknyo kah. Wak! Eh, ndak daranga maimbau turuik situ leh. Kariang ka iko sawah, kanyo bajak-bajak, ndak ka runtang lah masin je ko. Mak. Au. Sawah kariang ah, Mak, bajak-bajak ka? Yo kan itulah si Agus ko nyo, lah, tadi lah tibo lah ka rumah, baa ka majak sawah kariang ko, ko ah. Ah, pado masin nan ancua. Ah, kalau ancua lai ko lah takau dinyo mangganti. Ndak ka itu dah. Wah, iko Mak bajak-bajak ko. Tingga sudah sawahnyo ko dai. Yo, tingga sudah, nanti ujan lu nyo takau awak dah. Saketek, saketek lah buka runtang ah, yo. Masin Mak ko dai mah. Namuah ancua masin wak nyo kah? Kalua tu tangah malam ko, ndak tahu ni. Iyo, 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 iyo. Ah, tu ide yang terbaik tu. Di kalua tu malam. Mak. Nah. Keh, ko ah. Ancak pai Mak kini ka den lai. Kama? Eh, kini kan malam minggu dek Mak kah? Alah. Iyo, ya. Tu ah, dek lah, dek mamajak sawah kariang. Ah, ndak tantu sawah malam minggu. Adilah. Lah, pai, Mak. Lah, tapi beko baliak sinan agak kuduo, kuduo masin dia. Ya, kan tolong lah masin Mak tu, kah? Oke, lah. Lah. Lah.